Kati. Grabe. Kabidyo. Puno na ito, sunod natin. Isa daw ti. Isa hati. Ano makita? Nun. So, libre na sa danti, no? Anutan? Panabuti. Ti, tanaw dili ti. Ito tarong magtuhog. Oh, pagpila na na, bilda magbilang nimo. Hindi gani bilang. Isog. Bilang nimo. Ano may pong bilang natong kuha. Bakit kita? Yay! Ti, kuha na po ti, ano din na po ti. Ano man, kita yun man lang ka makakuha pa. Expert na. Expert ka din. Ito ka na po. Tarong aggunit ha. Kay masayang. Gidaw. Ay, mayo. Sa isda. Ha? Sa na isda. Amot. Sa Balulog. lubot na. Tinabol. Balulog. Pe, kuha na po ti. Yung may muli kayo ito eh. Nate, sa libre Another isda. na sa danti, no? Dito lang ano yung tandaan dyan. Kuha na po ti. Kita ni ti. Sige lang, tag-vlog-vlog ti. Okay na po ti. Sa isda na ti. Sa isda ti. Auman? Auman. Nakatamo na sa Gustin. Ayan na. Blurred na. Pare-pareho man itong kuha. Tara. Paon? Gamay. Guys, daghan naman kuha. Pauli naman karon. Daghang salamat.